turunu şu anda. Salı turunu, performans turunu. Dışarı karanlık olabilir. Kamera gece nasıl çekiyor bilmiyorum. Denemiş olacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Arkadaşlar başlıyoruz.
Yolda bir pek bulursam orada basmaya deneyeceğim. Hayır yazıyor. Muz almaya geldim. Muz bulursam. Sürüşümüz yaklaşık bir 35 kilometre, 36 kilometre olacak. Hani sürerken bir yaklaşık 15-20 dakika ısınacağız. Son 10 dakika soğumaya ayıracağız. Abi tempoyu arttırmaya başlayacak. Tempo arttıktan sonra kesinlikle bir yerde durma olmayacak. Hani durma diye bir şey yok. Muz falan alabilirsiniz. Güzel, hani potasyum içerir, kaliteli karbonhidrat içerir. Hani sürüşte sizi tutar. Yanınızdaki, arkanızdaki kişileri bilgilendirmeniz gerekiyor. Hani araçlar geliyor, tırlar falan var. Çoğu yerde tek şerit gideceğiz. Zaman zaman iki şeride geçebiliriz. Artçımız Emre Başkan olacak. Ben aralarda hani yeni şey yapacağım.
Çamurluk yok ya, kusura bakma. Hiç düşünemedim arkada olduğunu ya, neyse. Kenan abi hararet mi yaptın yavaş gitmekten? Rüzgar yemiyor. Önce sistemde bunu yönetmeye gelmiyorsun. Bugün kamerayla ilgili bir problem oldu. Şarjım bitti. Bataryayı da değiştirmedim çünkü grubu yavaşlatmak olmazdı. Mola vermedik. O yüzden bazı kısımları telefon kamerasıyla çekmek zorunda kaldım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hepinize iyi günler.